Esa è matto poi. Мұляш, негізі ұлақ шығарышымыз керек еді ғам. Ұлақ тапай оңыз тұмшында мұляш. Ичінде ғым болып мұн. Ичі ғым. Сегіз қаларымай жағап бұш кек. Бүгінде ғым құрдақ жәйіспе. Кет, давай, басталды. Құрма, ұлақ. Құрма, құрма. Құрма. Әмдеге бойқа? Әмдай. Өзі, мен өздір. Мен өзі бойқа оқшаш? Чүрқай. Тап-тап көндіру атасын мұна? Жаңадан көндіріп, бүгін ұлап кәлім, ошан үшін көмбейт атта ұлаққа. Ортадан екінші керіп үшін тұт. Ұлаққа бір мейіште тойнаш керек. Күшті олшын керек. Не қылып, мейіні не қылып үште түшкен? Ұндай, не жаң, ойында ортадондағы кіргендімді атты жатқысы тұрғанын әнген әрекет қыш керек. Топтың ішінен бір өні бөліп кеткенге әрекет қыш керек. Тазан түйінен да тазалып кеткенге әрекет қыш керек. Нападай ши команда капитан, мен защитник болып жап бер оттым. Менден іште келе кеткен жоқ ем, бірақ ти нападай шиден кетип қалды ішіне. Жақсы ойнай алды. Там өзінен кетип қалды. Көп тренировка қылған емес па? Мындай травма алмаш керек та, мұнан шықты. Бутың сыу кетпей, чыу кетпей та мындай. Байкелер мұлақ тартса, ошондан қалған.